Já, góðan daginn. Ég heiti Marteinn Kristjánsson og er hérna fyrir hönd Landsbankans og ég starf á sviði sem heitir Markaðir og á þessu sviði deild sem heitir Verðbréf og lífeyrisráðgjöf þar sem að ég og fleiri ráðgjafar starfa. Og í stuttu máli það sem við erum að sýsla með alla daga í Verðbréf og lífeyrisráðgjöf það þetta summerað upp í einu orði sparnaðar. Þetta bara sparnaðar hátt og lágt til langs og skammstíma og upplýsingagjöf og ráðgjöf þar að lútandi. Nú, sparnaðar, þetta kannski ekki vinsælasta orðið í íslenskri tungu, en þetta eiginlega eitt af þessum atriðum sem að bara hvort sem okkur líka betur að verð, þá verðum við einhvern tímann að taka afstöðu til þess. Það bara víst þannig. Við lendum alltaf í tíu þurfum að spara og það er, maður hefur oft hitt fólk sem að segja sko að því hafi aldrei tekist að spara og það sé bara eitthvað sem það gerir ekki. Það eru aðrir að spara en ekki það sjálft. Tilfelli að sparnaði náttúrulega birtist okkur í alls konar myndum. Við spurum okkur tíma og vinnu og erfiði og þannig að það innbyggt í okkur öll við spurum. Við kunnum öll að spara. Þetta bara eiginlega spurningum ákvörða. Þannig að ég ætla að fara nokkrum orðum um þetta skemmtilega hugtak, sparnað. Af hverju að spara og hvaða sparnaðarleiðir er í boði? Sko, við spörum ekki bara sparnaðarins vegna. Það alltaf einhver tilgangu með þessu. Og þegar kemur að því að velja sparnaðarform, þá fjármálamarkaður, hann raunverulega bara eins og risastór búð. Það fullt af rekkum og hillum og við þurfum að fara í hillurnar og við þurfum að finna vörun sem við ætlum að nota. Það skiptir svo gríðarlegu máli að fólk kynni sér vöruna eins vel og hægtir áður en að kaupir þessa vöru. Því að menn eiga að forðast að það komi eitthvað óþægilega á óvart eftir á. Þannig að til þess erum við ráðgjafar í sparnaði að segja fólki allt sem mögulegt er um viðkomandi sparnaðarform. En svo líka mikilvægt að hlusta á fjármálaráðgjafa sem álitsgjafa að taka alltaf ákvörðunina sjálfur. Og það er í raun og veru þetta sem að þetta er í raun og veru tilgangurinn með sparnaðan. Við viljum eiga fyrir því sem við gerum. Það er þetta að snúa þessu við og segja sko að hérna við viljum ekki eyða í það sem við höfum ekki efna á. Við Íslendingar erum kannski, já, ég veit ekki hvort að við erum betri að verri en aðri en það er oft einhvern veginn auðvitað að plata sig í það að það sé minni ákvörðun að skrifa undir afborganir af einhvern hlut í 12 eða 24 mánuði eða hvað sem er þegar að í raun og veru ákvörðunum að spara alltaf miklu minni ákvörðun og miklu hagkvæmari fyrir okkur. Markmiðin, semst af hverju erum að spara? Það getur verið alltaf mismunandi og við getum til dæmis verið að spara fyrir sumafrí eða tölvu eða eitthvað sem að gerist innan nokkra mánuða. Og þá kannski erum við að velja allt annan sparnað heldur en sparnað sem við notum til að drýja eftirlunin okkar eftir 20 ár. Eða til að kaupa stærra húsnæði eftir 5 eða 10 ár. Þannig að það skiptir máli þó að við aðhyllumst eitthvað nákvæmni sparnað þá ættum við alltaf að vega og meta hvort að við borgum sér ekki að vera með nokkur mismunandi form og það er nú gömul klisja sem að hljómar eitthvað að þá leiða maður ekki að setja öll eggin í sömu körfuna. Þessi klisja er nú bara sönn og rétt og á alltaf við. Þannig að það getur verið kostur að eiga góða bankareikninga til langs og skammstíma og svo verðbréf og að sjálfsögðu að huga vel að lífeyrissparnaðinn. Hvað er ég tilbúin að leggja mikið fyrir á mánuði? Þegar maður hefur oft heyrt þetta að fólk segja að það sé ekki neitt eftir þegar að búið er að borga allar reikningi við mánuðin og já, spari fyrir sér bara búið. En ég hef oft svona skotið að fólki hvað það myndi gera ef það fengi tilbúið drauma vinnuna. Bara vinnan sem það búið að bíða eftir alla æfi að komast í. Það bara eitthvað skemmtilegt, góð vinnutími, skemmtilegt umhverfi, einu munurinn á drauma vinnunni og gömlu vinnunni. Væri sá að það fengi 20.000 krónur minna útborga. Ég held að það myndi enginn segja ég get bara ekki tekið þessa vinnu. Ég bara, það gengur ekki fjárhagslega. Við lögum okkur að því. Og
við getum alveg lagað okkur að sparna þeir líka. Nú, það náttúrulega, svona í grunni, þá hugsa maður alltaf sparna þannig að maður sé að búa til peninga. Semst, leggja peninga til hliðar og eignast á, en það hægt að spara í raun og veru með öðrum móti og til dæmis að greiða niður skammtíma skuldir og yfirdrátt. Það í raun og veru áskrift að útgjöldum að vera með fullnýttan yfirdrátt og eitthvað sem ættum að reyna að forðast. Og bara yfir höfuð að reyna að vera ekki að taka lán ef við getum hugsanlega sleppt í. Besta aðferðin, við höfum náttúrulega heyrt um alls konar svona fjármálagjörninga og Ísland hefur náttúrulega gengið ekki sitt lítið að hverju í fjármálum og þá voru ýmis töfrabröð fundin upp hérna einhvern tímann til að ávasta peninga og en í raun og veru þá eru ákveðin grunn prinsip sem að alltaf hafa staðið fyrir sínu og alltaf virkað í sambandi við fjármál og það til dæmis þetta að reglubundin sparnaður, hann bara virkar hann hefur alltaf gert það og hann hafa alltaf höftur að gera það sem náttúrulega gerist líka að við temmum okkur ákveðin lífstíl við staðum fyrir að það svo auðvelt að láta 10.000 kall eða 20.000 kall hverfa bara inn í veltuna á heimilinu við verðum eiginlega voðalega lítið vör við alla jafna og það skiptir líka máli að við þurfum að venja okkur við þessi útgjöld þetta bara reikningur eins og hver annar reikningur og ég ætla að taka nokkur dæmi hérna hvaða árangri þetta getur skila. Hérna ég tekið til mér dæmi reikning, verðtrygðan reikning sem stofnaði fyrir barn, bara við fæðingu og við 18 ára aldur er þetta orðin 1,3 miljónir. Við þekkjum það öll að þegar fólk er að fasta kaupa sinni fyrstu fasteign að þá er það eiginlega ógjörningu nema að eiga eitthvað varaforða, eitthvað sparifé í útborgum. Þetta 5.000 krónur á mánuði, ef fólk getur tvöfaldið þá upphæð, þá verður árangur eftir því, en það mjög dýrt að fara með nánast ekkit eigið fyrir fasteignakaup. Þannig að þetta eitthvað sem við verðum með að huga að einhvern tímann eða borga það frekar dýru verði síðar að skuldsetja okkur sem þín er með meira. Svo tekin hérna dæmi óverðtryggðan reikning. Svo þið vitið kannski þá verðtrygging ekki búið og spari fyrir nema til skemmri tíma 30 ára og þá þarf maður stundum ef maður þarf að nota peningana fyrir þá hefur maður úrval af óverðtryggðum reikningum úr að velja og þannig tekið dæmi 10.000 krónur í 2 ár þetta geti til dæmis verið sumafrí fyrir einhvern og svo kemur aftur þetta hvað hendar sveiflurnar jafnast út með tímanum sko það sem við þurfum alltaf að hafa í huga er að það er ekkert til sem heitir fullkomlega beinlína eða örugt það alltaf einhverjum þætti sem hafa áhrif á sparna það til dæmis vaxtastig getur breyst hjá Seðlabankanum, verðbólga getur rokið upp og dottið niður til skiptis þannig að við þurfum alltaf að vegum þetta, hversu mikla sveiflur kæri okkur yfirleitt að sjá Og talandi sveiflur að þá annað sparnaðarform heldur en bankareikningar sem eru verðbréfasjóðir. Þeir eru reyndar eins misjöfnir og margir og það eru til sjóðir sem eru skilgreindir skammtíma sjóðir og henta til ávasta peninga jafnvel frá bara jafnvel niður í nokkra daga og upp í svo mörg ár. Kosturinn við það að vera í reglumbundum sparnaði í gegnum verðbréfasjóði. Hann sá að allavega hjá okkur í Landsbankanum að þá gefur 100% afsláttur af gengismun inn í sjóðina. Það er alltaf einhver kostnaði sem fylgir því að kaupa verðbréf. En með því að vera í áskrift að verðbréfasjóðum að þá er maður sagt, að eignast verðbréf gegn mjög vægu gjaldi. Það er sem engin gengismunur. Verðbréfasjóðin er alltaf lausir. Það engin binditími á þeim og það líka annað sem maður þarf að hafa í huga því að það eru alltaf svolítið sveiflur á verðbréfamörkuðum og verðbréfin sem við þekkjum þau hafa tilhengu til að hækka og lækka inn á milli. Það er bara hluti af veruleikanum á verðbréfamarkaði en bara það eitt að kaupa í verðbréfasjóð 12 sinnum ári frekar en að koma með einhvern einn höfuðstól og fjárfesta í einhvern sjóð
það eitt og sér dregur verulegur úr sveiflum og þar með áhættu. Þannig að meðalgengi verður allt svona betni og mýkri lína. Þið muni kannski eftir hérna áskrifta spariskiptum ríkissjóðs, kannski ekki víst að allir muni eftir því en Seðlabankinn fyrir hönd ríkissjóðs var að selja spariskiptin í áskrift hérna fyrir einhverjum 12-13 árum og þá voru þúsundir Íslendinga sem að fóru þar að eigna sín fyrstu verðbréf. Síðan þetta var að þá hefur flóran vaxið gríðarlega og það eru mjög margir verðbréfasjóðir af öllu tagi í boði. Þannig að úrvalið miklu meira. En áður en fólk byrjaði að kaupa þessi spariskiptin þá leit fólk oft ekki á verðbréf sem valkost. Það leit eiginlega bara fyrst og fremst á bankareikninga. En þessi sjóður hefur það eru alltaf einhverjar sveiflur en í þessum sjóð reyndar tiltölulega litlar. En árangurinn af þessum sjóð frá upphafi hefur verið öllu betri en af nokkrum bankareikningum. Þannig að það mjög umhugsunarvert að vera með einhvers konar verðbréf eign til hliðar við bankareikninga. Inn á vef bankans þá eru innar ýmsar reiknivélar og upplýsingar og tók þessa skjámynd hérna af tæki þar sem að fólk getur stillt inn sínum forsendum. Hvað það ætlar að spara lengi, hvað það þarf að spara mikið og annað slíkt. Og það sem þessi vél gerir að hún sorterar út það sem við teljum að sé eitthvað sem fólk ætti að skoða miðan við gefna forsendur. Þetta ágætis tæki, kemur auðvitað ekki staðin fyrir fólk og til þess erum við ráðgjafar í verðbréfa- og lífeyrisráðgjöf að við erum veitum endurgjaldslausa ráðgjöf. Það reyndar rétt að nefna að samkvæmt reglum fjármálaeftirlitsins þá þurfum við skyldu verið að veita vissar upplýsingar til að við megum veita ráðgjöf en að því gefnið þá stendur hún til boða hverjum sem án endurgjalds. Annað tæki sem að þarna inni samanburður á verðbréfasjóðum og þessi mynd svolítið góð að því leiti að þarna eru teknir fjóri verðbréfasjóðir og þið sjáu hversu ólík hreyfingin í þessum sjóðum. Efsti sjóðurinn, hann úrvalsbréf, þetta eru eingöngu íslensk hlutabréf inn í þessum sjóðum og þó að ávöxtunin sé búin að vera mjög góð að þá þurfum við líka að horfa í það hvað sveiflurnar geta verið miklar. Þarna þarf fólk að hafa vegið og metið hvort að kæri sig að sjá lækkun á eignasafninu sínu til skamms tíma og hvort að treysti sig til að bíða slíkt af sér. Nú eins og ég nefndi að við ráðgjafarnir í verðbréfa- og lífeyrisráðgjöf við sinnum ráðgjöf til allra viðskiptavina bankans og annarra. Það er ekki skilur að vera í viðskiptum við bankan til að fá ráðgjöf. Og við veitum náttúrulega allar upplýsingar þessar fjármálavörur og afurðir sem við erum með en svo er sömulegis þetta að lesa sér betur til það er á vef bankans. Þannig að svona í stuttu máli þá það bara þannig að sparnaður spurningum ákvörðum. Það er ekki leiðinlegt að spara, það venst ótrúlega vel og maður hefur séð fleiri hundruð eða jafnvel þúsundir manna ná gríðarlega góðum árangri með því að kaupa fyrir þessna hóflegar og litlar upphæðir mánaðarlega og það eins og ég nefndi á, reglulegur sparnaður einfaldlega eitthvað sem virkar, þannig að það bara spurningin að byrja. Og þá ef það einhverjum spurningar. Hvað sér ég? Já, það eru undirliggjandi eignir í til þessu úrvalsbréfum. Það eru sem sagt skráð félög á markaði í kauphöllinni. Og svo erum við reynda með annars sjóð sem hefur heimild til að eiga að hluta til óskráð félög, hann heitir öndvegisbréf. En já, þetta í raun og veru þetta íslensk félög og það einmitt þetta góður punktur með varandi sjóðina, sem sagt eignasamsetninguna, að það mjög dýrt að fara inn í kauphöllina og kaupa sér hlutabréf í einhverju félagi fyrir 50.000 krónur eða 100.000 krónur, hvað þá lægri upphæðir. En það hægt að fara með mjög ódýrum hætti inn á þennan markað í gegnum þessa sjóði. Einhverju fleiri? Já.
Nei, ég hef ekki heyrt þá umræðu og jafnvel ef eitthvað væri þá myndi maður ja ég held hann breytist bara ekki neitt en ég hugsa jafnvel að maður myndi horfa á þessi tími gæti orðið lengdur ef eitthvað væri. Já. Nei, það er reyndar hérna ágætis punktu líka að við Íslendingar eru nefnilega vön svolítið sérstöku umhverfi og til dæmis ef við horfum á nágrannalöndin okkar, Evrópu og Ameríku, þar bara sögulega hefur almenningur ávaxtað sína peninga á lægri vöxtum heldur en verðbólga, bara áratugum saman og þar er eitthvað þetta hugtak verðtrygging er bara ekkert í umræðinu og ekki notað. En við erum svolítið vönið þessu að horfa svolítið til verðbólgan en verðbólgan núna, 12 manna talan er 3,6% og það er hægt að binda peninga til 3 mánada og til dæmis fastvaxta reikningum og fá 4,75% vexti á þeim. Þannig að það er allavega betra að fá einhverja vexti heldur en enga þó það sé verðbólga. Það er svona gamla reglan, ég held að hún sé eiginlega fallin um gildi sko. Það var að eyða ferminga peningunum strax þannig að Já, þetta var dálítið erfitt umhverju hérna í eina tíðin. Ég held að þetta sé nú alltaf orðið heldur stöður og skára í dag. Já, það er sjóðurinn í raun og veru það eru sömu sjóðir sem eiga í raun og veru að bara endurspegla markaðinn. Það er bara miðað við stærð félaga á markaði og þá á sjóðunum bara akkurat í sömu hlutföllum. En þessi sjóður úrvalsbréf að hann er í raun og veru að keppa við markaðinn að gera betur og honum hefur tekist það. Og þá er það hlutverk sjóðstjóra að staðið fyrir að raða sjóðunum bara upp eins og markaðinn og þá þarf hann að taka ákvarðanir til að ná betri ávöxtum. Þannig að það er svona helsta prinsipp í reksturum á honum. Hversu, var? Já, þetta fer svo mikið eftir fjárfestinga heimildunum og það er, sumir sjóðir hafa þessar heimildir að kaupa óskráð félög og þess vegna er mjög góð regla þegar maður er að spá í verðbréfasjóðu, það er að taka innblöðunguna, lesa þá vel yfir og þá er sögð bæði eignasamsetningin og fjárfestinga stefnu. Það er fjármála eftirlit sem fylgist með að þessari stefnu sé fyllt. Og menn fara ekki út fyrir þessa stefnur. Það bara banna. Þannig að ef að menn vilja ekki í óskráðum félögum, þá að passa sig á þeim sjóðum.